Mau apa Kinan? Oh, mau unboxing kado. Oke deh. Ya ambil dong kadonya satu. Yang mana? Pilih dulu. Satu aja. Itu dari siapa kadonya? Itu dari siapa itu kadonya? Oh, Aklip, coba diliatin dong kadonya sini. Wow, bagus ya. Itu apa? Mobil. Oh, bagus ya. Coba dong dibuka makinan. Wow, hebat kadonya. Bisa nggak? Oh, ya bagus ya. Dah. Ya udah disimpan di situ aja. Oh, ditalinya nanti sama Yaya dibukanya. Ya, sekarang oh, lagi jalan ya. Bagus nggak? Terima kasih Aklip gitu. Terima kasih. Yuk. Oh, itu dapat apa lagi? Dari siapa? Oh, dari teman kelasnya Ninang. Oh, dari siapa itu? Oh, ya udah. Coba buka yang lain ini. Sama Ninang bisa nggak? Ya, buka itu dulu. Iya, nanti itu disimpan nanti. Tiga. Itu apa dari siapa? Dari Tete Iya ya? Wah, apa itu dapatnya? Bagus. Wah, sobek bisa nggak? Ya bisa. Hai, apa itu? Baju baru. Hei, oke. Oh, Tete Iya, dari Tete Iya. Makasih gitu. Iya, sama-sama. Ini dapat dari siapa lagi? Oh, dari Ocha. Dari Ocha. Oh, dari Ocha. Tapi udah beli minuman. Ah, nggak ada minuman. Yuk kita buka apa isinya. Tapi nggak bisa. Bisa. Oh, disobek dulu bentar. 1, 2, 3. Ya, dibuka. Kita buka ya. Adanya apa? Apa tuh? Wow, bagus. Dapat apa lagi? Dapat ini. Oh, nggak apa-apa yang tangan sih ya. Yuk. Wah, ada lagi nggak? Wah, buku. Makasih Ocha. Coba kasih tahu dong, mana dapat apa? Wah, ekskavator ya? Coba pengen lihat. Mau buka. Udah, wah, bagus ya. Ya nanti dibuka. Iya. Wah, bagus ya, coba sini mau lihat dulu. Ih, nanti sayang. Wah, ada remote-nya bagus ya. Mahal itu. Ya, kasih lihat dong, terima kasih. Makasih Besan. Makasih Ocha. Makasih Ocha. Ya, lanjut. Ini dari siapa? Nggak bisa dibuka. Lipatan. Dari Patan itu? Wow. Sama dari siapa? Sama di Tiara. Dari ya? Dari Tiara. Tiara. Oh, ya udah, kita buka dong, cepet buka dong. Bisa nggak? Itu Ninang buka. Tuh, buka satu-satu dulu, yo. Lagi nih. Apalagi tuh? Bisa nggak? Sama, yuk dibantu. Itu dapat buku ya. Terima kasih. Wocam tuh, lepatan ya. Ya, kita lanjut. Buka satunya. Ya, dibuka lagi nih, nah, coba. Apa itu? Kayak gede ya. Oh, bukain. Oke. Kita buka lagi dari siapa itu? Dari Lapak ya. Sama Teh Arum. Yuk dibuka dong. Ini dibuka dong, cepet. Itu dibuka dulu. Iya, dibuka dulu itu apa? Udah ya, diem ya. Dapat apa itu? Wah, Lego. Coba sini liatin. Wah. Mana? Oh, jatuh. Wah. Lego ya. Bagus ya. Dulu. Oke. Udah dulu ya. Dadah. Sampai jumpa. Dah.
segitu dulu. Padahal masih banyak tuh kadonya tuh belum dibuka. Dah, udah mau nggak sabar mau mainan. Dah, jangan lupa apa nih Nang? Jangan lupa komen dan subscribe. Oke.